Bon bah nous voilà pour à 6h du matin pour une séance de sport comme hier, sauf que cette fois je ne suis pas tout seul. On a rien à carrer. Et voilà, bon, on va faire la même chose qu'hier je pense. Et puis après on ira au petit-déj. Yo. Bon, je sais plus. Non, ouais, le petit-déj, je l'ai pas filmé du coup. Je l'ai pas filmé parce que ouais, j'avais envie de profiter sans la vidéo et tout. C'est le dernier jour, voilà. Et puis putain, il était énervé sa mère le petit-déj. Genre hier matin, on y était allé, il y avait pas grand-chose. Et là ce matin, je pense que c'est peut-être parce qu'il y avait plus de monde. Oh, il y avait masse de trucs, c'était archi bon et archi stylé. Voilà. Et là maintenant on est parti, on va à un roller coaster. Un roller coaster où tu diriges juste la vitesse si tu freines ou si tu vas à fond la caisse. Moi je vais à fond la caisse. Et voilà. Et après il y a peut-être un accrobranche à faire et des choses comme ça. Je vais pas prendre le gyroscope, c'est pour ça que c'est un peu moins bien stable. C'est moins stable. Mais en fait c'est un peu chiant avec le gyroscope, surtout quand on fait des activités comme ça, souvent ils veulent pas parce que bah ils ont raison. Le truc ça peut voler, enfin voilà, c'est pas fou. Voilà, donc je sais pas ce que vous allez voir, juste que je connais pas ce qui se passe ici. Voilà, allez à toutes. It's scary to use yours. It's scary to use yours. Are you okay? Yes, I am okay. Are you sure? Super fast? Holy shit! Picture! Picture, I don't care! It's not the end. Nice! Faster! You need to slow down! They said slow down! Where did you see? You don't see the sign? Break, yeah, okay. But it's not funny. But it's dangerous shit! I should have let you down this alone! Woohoo! Slow down, baby. It's the end. Nice. You think? What about the other one? no. It's so relaxing, I guess. So you have to push it. Can you show the this? How can you read that then? Hop là, allez. Are you uncomfortable? I'm not comfortable at all. You can be like that. Shit. Do you think we are going to die? Yeah. Shit. For so many times, but I still want to do that. Oh, are you ready? Are you ready? No, never. Release the brake. Shit. Oh, it's slow. You scared me.
Chute. You see, I break more. Oh, this one is so funny. Break. Okay. Oh, and then we are Stop. here. Okay, perfect. We are home. Bon, on a fait un tour là de roller coaster. Et là maintenant on est là. C'est stylé. Et là il y a un... je sais pas ce que c'est. Ah, une boutique de souvenirs je crois. Ouais. Je sais pas. En tout cas c'est sympa. Il y a un... je crois que pour revenir à là où on était, il y a encore un autre roller coaster là. Mais j'aime trop ces roller coasters où tu vas à la vitesse que tu veux. C'est vraiment trop de la frappe. Bon après voilà, c'est le spot Instagram, hein, on va pas se cacher. Donc là du coup on est parti un peu en, en bas. Il y a des petits jeux et puis des petits trucs sympas. Voilà. Machin avec des feuilles comme ça. Voilà, c'est sympa. C'est stylé en vrai. Grave stylé. Ah, le tir à l'arc. Putain, j'aime trop le tir à l'arc. Need help? What is right at there? I think that's this area. Ah, okay, we can't go there. You want a picture here? Do you want? No, you want? No. Moi j'abandonne en fait de faire des photos. Hello! You want to try? Wait already. Yeah, but here is less. It seems to be better. Another good one. But you can retry. Can you? You can do that yourself? Yeah. Wow. Did you use it? Oh, elle va la voir. Elle est pas loin. Hein. Non. Je sais plus comment ça fait 20 000. Oh! Elle a réussi, hein. Oh, celui-là il était pas long non plus. Hein. Ah. Nice! What do you want? De tea. Yeah! Come on. You wanna try? No. What? I'm going to be super bad, I know. Okay. Do you have any others? Yeah. Here. Ah, et voilà, t'es sûr. Elle aime trop les petits trucs comme ça. Hello. Yeah. What's that? But the gun one's going to shoot crazy, right?
What did you The drink. again? What? Oh, the bow and arrow? Bon bah voilà, comme ça on achète sa boisson. You want to? And the No. bow and arrow, 3. Elle veut tous les faire. I think I'd rather my beer pong odds, you know? Sorry. I think I'd rather do my beer pong odds. Il veut quoi, elle a rigolé, lui? La gueule de ma meuf. Oh. You want to retry? Oh. Better not be laughing. You want to try? No. Okay, get it. Allez. Oh, ah, elle vise le haut là. Allez, non. Want to go upstairs? Do you want to go there? Do you Okay, know, do yeah, you know go the there. instrument? No. I don't know that. What is the, Oh. Can we make the fire? Can we start the fire? That? yeah, this is You play with the hands? Yeah, with the stick. I'm supposed to have a stick. Oh. Quoi? I want to play. I'm a musician. Do you want your pet? Nah. Give me a second.